Vous voyez, ce coup-là, c'est les premiers pas sur le sol brésilien. On est enfin arrivé après 70 heures de voyage à la destination, pas encore finale puisqu'il y a encore une dizaine d'heures de train. Et maintenant on cherche le métro. Oui, pas de train, de bus. Ouais. Et en attendant, on cherche le métro. Force aérienne brésilienne. Magnifique forêt de bambou. Voir la taille et la hauteur des bambous. Ah, ça y est, j'ai un scoop. J'y ai hacké par terre. Il y a des très beaux bambous. Il y en a, ils sont bien droits. Ah non, ça c'est un lampadaire. On a trouvé le métro et du coup, ça y est. Des Indiens dans la ville. Salvador du Brésil. Le premier repas brésilien pour moi. Avec du jus de quoi tu dis? Jus d'acérola. Acerola. Jus de cajou. Cajou. Ça y est, JR il a trouvé le bus, lui, il s'en fout. On va pouvoir partir à Ilhéus. Premier café à Salvador. Ça y est, petit café. Il faut y aller, si tu te fais égorger, c'est que c'est dangereux. Donc là, les taxis attendent sur 2 km de long pour avoir un éventuel client dans 18 heures. C'est assez curieux. Et on nous a déconseillé de... tu vois qu'il y a des springs ici, c'en est une ça. Ouais, c'est une Renault Spring électrique. Donc en haut là-haut, on nous a déconseillé d'y aller, comme quoi on allait se faire égorger quoi. Je te filme dans ton nouveau restaurant. Aqui também. Acho que eu vou em Feira de Santana hoje. T'énerve pas sur le beurre. Hein. Alors c'est bon? Impeccable. Allez madame. Ça c'est pas cher, vas-y achète. Donc je regarde un peu les prix dans les magasins à Salvador. Le coca, ça fait combien? 979, 2 euros. Eh 2 euros. 2 euros, ouais, c'est plus cher que chez nous. Moins aussi cher. Non, ça vient sûrement du même endroit. Exactement. Et voilà le bus pour Ilhéus, Salvador Ilhéus. Ça y est, on est dans le bus. Direction chez Boris. Une fois que c'est fait, t'as les pieds en l'air et tout. T'as les pieds en l'air? Génial. Oui, un tableau pour les pieds, ça. Ah ouais. El plantador de... Oh, se fue completamente. Y hay varios que también hay que... No, se cambió, tiene otro carro. La voiture, elle est tellement sale. Non, je sais pas, ça s'appelle... Bougainvilliers. Bougainvilliers. Buen día.
Petite visite du marché. Jusque-là, c'est d'autres genres. Et tu vois qu'il y a plusieurs sortes de bananes. Mais c'est tout à cuire quand même. Non, seulement ceux-là ici. D'accord. Les autres, là-bas, tu peux le manger comme ça directement. Tu manges à son verre, tout ça, hein? Oui. Des légumes qui pour nous sont exotiques. De là, ils voyaient les baleines. Ouais, c'est le chemin des baleines. Régulièrement, les baleines passent là. L'érosion dans les chemins quand il pleut très fort. Il y a des endroits plus moches quand même sur la Terre. On est sur la plage, on assiste à un mariage brésilien. Là, on est carrément sur l'appareil. On est au Brico Dépôt de Serra Grande. La concurrence à Brico.
Aujourd'hui, on est à Ilhéus, une ville déjà plus grande que Serra Grande. Dans les rues commerçantes de Ilhéus. Un petit marché à Ilhéus. On a un peu de tout et on a de la belle viande qui pend. Les normes ne sont pas les mêmes. Magasin de bois brésilien avec du bois exotique pour nous mais normal pour eux. Ça reste très cher quand même. C'est du bois d'une qualité incroyable. Et la tempête au bord de la mer. Ça souffle très fort. La mangrove du côté de Serra Grande au Brésil. Un petit fleuve qui se jette, un petit ruisseau, quoi. Pas très grand, qui se jette dans la mer. Là, c'est tout entouré de mangroves. C'est vraiment magnifique. Tentou o país inteiro. E Lula, dentro de 4 meses, raspou o que tinha tudo e o Brasil já está devendo a dívida externa. O Passo de Balena. Aí tá já nessas condições. Então, Lula acabou de dar dinheiro. não, Bolsonaro Sim. aguentou. Bolsonaro não dá. Bolsonaro 600 para um, 600 para outro e fica em casa, ninguém pode trabalhar. Le monsieur est très gros. Não, tá bom. On voit qu'il ne doit pas manger de... Bolsonaro du gras tous les jours. Lula só tá só roubando o Lula. Aí que ele já estava na prisão, foi trancado
prendeu, aí depois agora ele rastou o dinheiro na cueca, dinheiro na mala. Là, on est en train de discuter Eles postaram tudo de novo. si c'est Bolsonaro ou Lula le meilleur. Então Bolsonaro foi melhor. Bolsonaro foi melhor. Te gusta más Bolsonaro? Foi. Te gusta más Bolsonaro? Bolsonaro Política é tudo foi sem o melhor vergonha, e tá sendo ladrão. o melhor. Mas é menor do que isso aí. Todos são ruins. Mas era melhor do que isso aí. Bolsonaro, ele trabalhou, que ele veio fazer alguma coisa. Ouais, j'ai nada compris, ouais. mais. Ele trabalhou com honestidade, gente militar, um exército, forças Ele não podia armadas. falar de jeito com dor de garganta. Ele falava, só falava bosta. E Lula, o que é que Lula fez? Lula promete Ele uma foi coisa, só que não preso, faz. depois voltou e pegou aqueles que tinham roubado e botou ao lado dele. Como é que um camarada sai da prisão e derrota um militar? Ah, Não pode. Nosso Brasil está à mercê com o Lula. Lembra, Zé? Bota o telefone. O único país do mundo. A golpe com... parle pas la bouche pleine. Não tem ninguém. Não falamos mais com a boca fecha. Fazia a boca. Não entendi nada. Com 2 dentes embaixo. Não vai nem pra gente comer. C'est universel. Donc JR qui prend un cours de politique avec son nouveau pote. Ouais, mais là que je comprends pas tout d'habitude, là, je comprends pas grand chose. Repete em francês pra saber o que eu tô falando. Isso aí. Isso merda. Elle disait que falamos de Bolsonaro, de Lula. Mas é tudo ruim, rapaz. É tudo péssimo. Inclusive de vocês, cara. Manda tomar no rabo dele. Todo fudido. Tudo fudido. Todo fudido. Política é tudo fudido. É. Todo fudido. Cuidado, vai cair Si, ali. si. Olha o carro. Rapaz. Le cours de politique continue dans la descente. Donc on va bientôt pouvoir s'installer ici parce qu'on saura tout sur le Brésil. Já leu Bhagavad Gita? O Bhagavad Gita ensina a fazer a bomba atômica. Ah, Te ensina a fazer a bomba atômica. e nome? Bhagavad Gita. Ninguém sabe o feito há 22 milhões de anos atrás ou 36 milhões de anos atrás. Aí tu vê. Depois tu lê que os loucos lá, eles interpretam mal, né? O IEM lá, o Alcorão. É um lugar é lindo, mas só que eles interpretam tudo errado. Interpretação humana é que está errada. E no Brasil? Não, aqui todo mundo é católico. Não, mas dicho na vuelta, como disse, a bomba atômica A bomba atômica é o Bhagavad Gita que diz. está no Brasil. Não, Bhagavad Gita é hindu, da religião hindu. Ah, ok. Lá, eles não comem carne, comem Você carne. foi? Não, eu li. Li o Bhagavad Gita. Quel courage! Il se jette comme ça dans 50 cm d'eau. Enfin, nous, faut dire qu'on n'est pas bien courageux avec les requins. Quel homme! Ah, t'as pas peur? Non, te mets pas debout, ça le fait pas. Faut quand même pas faire que bosser, quoi. Eh oui, ça va, les dalles, ça va, mais enfin... Il y a aussi les loisirs dans la vie. Fais voir comme tu plonges dans 30 cm. Après, c'est gavé de requins, donc on n'y va pas, quoi. Oh là là! C'est des coups à se râper le nez par terre tellement il n'y a pas de profondeur. Tu te râpes pas le nez par terre, ça va? Faire mon capuche. Ça va. Visite de la ville balnéaire d'Itacaré. Très touristique au moment des vacances ici en décembre.
Natal disse que no dia de sábado não tá mais fazendo corre. Acho que tá indo pro mato, não? La Courgelle, une voiture made in Brazil, dont la production a été arrêtée, mais on en trouve encore. La plage d'Itacaré, avec un changement de décor radicalement différent par rapport à Serra Grande. La surveillance de la plage. Donc là on est changement de quartier. On est un petit peu plus dans les bas-fonds. Buen dia. On filme ta maison. Hein? Ah. Bom dia. Ele não fala. Mas eu vou ver tudo. Bom. Bon dia. Voilà le quartier, on vient de nous dire que c'est pas très recommandé de rester là. Donc on va pas non plus louer un T2. À table. On est arrivé trop tard pour le marché. Il y a encore un peu de viande là. Aí quando você chegar aqui, o cara faz uma mesa aqui, a gente vai ali no lugar que está aplicando. Madeira de caqueira. Le port de pêche. Donc là on est dans le cimetière d'Itacaré. Il n'est pas bien grand, donc ça m'étonnerait que tout le monde soit là.
Il doit y avoir des absents. Et hay el hombre que trabaja al cimetière. Les fourmis font le transport de feuilles. Là, elles agglutinent des feuilles que d'autres viennent chercher apparemment pour repartir dans l'autre sens. Une petite glace aux fruits de la passion en sachet plastique. Typique. Le stock de coco. À 10 reals les 3. Valeu! Tacaré, Petit marché du soir de Serra Grande. Tu veux une brochette? Moi je vais manger une brochette. Le dimanche soir à Serra Grande. C'est la fête comme à peu près tous les jours. Et mon copain, le vendeur de brochettes, est là. Eu estava no ponto! Eu estava no ponto e você não parou mais ele porque você não quis. E você vai se lascar comigo, você e ele. Vai, que vocês não sabem com quem tá mexendo. Eu vou mostrar. Você vai se lascar. E vocês não são donos. Ele tá de chuva, cara. Vocês agora, quando a pessoa desce no e você não parado pra brincar. Entendeu? E tem um outro da Parfois les brésiliennes s'énervent. E vocês não têm direito de me dizer nada. Nada e nada. Tradição, sabe? Olha, mas deu. Né? Olha, mas deu. Cota. Cota ele. Tá guardado lá, tá guardado. Mas quando bota no bolso. Rapidinho ele vai. Rapidinho ele vai. Alors on arrive au marché des légumes. Des fruits et légumes. Eu quero pegar moeda para dar ele, para ele ter que dar. Sai a sua ligeira. Vai, você é todo mundo.
Six oranges pour 1 euro. À peu près 2 euros la pastèque. Bem saudável. Avec le bébé. Les mangues. Les épices. Ah, c'est pas des mangues? Les petits paquets d'épices. R$5 cada um? Ah, c'est pas cher. Ça fait 1 euro le petit tas là. Même pas 1 euro. Je prends ça maintenant, je vais me trimballer ça toute la journée. Ouais, c'est pas terrible. Até que hora tá aqui? Até 5 horas. 5 horas. Ah, perfecto. Rapaz, eu acho que ele já tá enfermeirando, porque agora não pegou o celular. Viagem internacional. On se trouve dans la fête foraine. Et à côté, il y a le Arena Circus. Là-bas, les autotampons, autopista. Les petits chevaux de bois, de plastique, sont là aussi. Et le circus. La préparation du carnaval de fin d'année au Circo da Lua, l'école de Circo da Lua. Ici on a les dessins des enfants et des professeurs.
esse aqui acho que já tá tirando os papelzinhos. E vamos fazer isso. Bem light. Zion, você é esse daí? Você já tá com... Vamos, aqui na roda, senta perto dela. Fora do bambolê, amiga, não pode ficar dentro. Vai, fique bem a flora, sai de dentro do bambolê. Não é pra sentar dentro do bambolê. Estica a perna e vira pra fazer o pezinho. 1, 2, 3, virou. Pezinho. Isso, quem puder coloca o pé na cabeça. E aí, Júlia, por que você tá diferente? Bora rapidinho essa roda. Assim, a mina coloca na mão. Rodinha. Do lado direito, Júlia. Do lado direito lá. Você estava certa, amiga. Vamos lá, coloca o bambolê no chão. 1, 2, 3, levanta. 1, 2, 3, entrou dentro. Terceira posição, tá? 1, 2, 3, pulou. Vai lá, deixa no seu. Vai, conta vocês. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Chegou, pegou seu bambolê. E agora vamos fazer mais sozinho, vamos fazer em dupla. Vocês estão agora Andina e a Anastácia vai olhar pra frente. Não, é a primeira vez que fazemos em dupla. Entre e Alicia, voltem para os seus lugares. Se preparem para o final aí. Donc ce matin, levé à 4h30 pour être au lever du soleil, mais je crois qu'on arrive un tout petit peu trop tard. Il est déjà levé et il y a surtout beaucoup de nuages. Isso é ruim quando não chove no chão, mas se chover dá de tudo, fatura tem de montão. Tomara que chova logo, tomara, meu Deus, tomara. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Enquanto a minha vaquinha tiver o coroioso e pode com o chacoalho pendurado no pescoço, vou ficando por aqui, que Deus do céu me ajude. Hoje é terra natal, em outros cantos não param. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Só deixa o meu cariri no último pau de arara. Minha vaquinha tiver o coroioso e pode com o chacoalho pendurado no pescoço, vou ficando por aqui, que Deus do céu me ajude. Que hoje é terra natal, em outros cantos não para. Só deixa o meu cariri no último pau de
no último pau de arara. Deixou-me o cariri no último pau de arara. Eu sou mito porque a mentira até certo ponto serve pra mentir verdades que querem escapar de um coração que não tem freio, não tem filtro quando ama. Quer gritar pro mundo que achou quem tanto procurou. Cê tá certo, mentindo demais. Cê tá certo, eu tô mentindo. Donc voilà, ce soir on est de nouveau à la Rodoviaria de Ileus. On va prendre le bus qui nous amènera à Salvador en une nuit. Demain on espère faire un peu de tourisme dans la ville de Salvador avec photos et vidéos.